Salvete, amici! Volo hodie fabellam narrare de poeta praeclarissimo Graeco, de Sophocle. Sophocles, etiam aetate senili, versus multos composuit. Ad summam senectutem tragoedias fecit, id est ad extremum, usque ad extremum finem vitae poeta fuit. At tunc temporis Sophocles senex rem familiarem negligere videbatur propter studium suum, scilicet tragoediarum scribendarum, nonne? Toto animo incumbebat in illud studium, ita ut rem familiarem negligeret, ita ut patrimonium negligeret ac res pertinentes ad domum administrandam. Bene. Liberi eius, hoc videntes, laeti non erant, bene? Filii enim patrem in ius vocaverunt, id est patrem accusaverunt coram iudicibus, ante iudices. Dicebant patrem desipientem esse. Dicebant patrem removendum esse a re familiari. Affirmabant necesse esse removere patris potestatem in rebus domesticis gerendis. Bene? Quomodo Sophocles se defendit? Sophocles dicitur illam tragoediam praeclarissimam, Oedipum Coloneum, recitavisse coram iudicibus, eosque interrogavisse his verbis: Num hoc carmen desipientis videtur? Num hoc opus poeticum videtur esse hominis insani? Bene. Libro recitato atque his verbis dictis, Sophocles sententiis iudicum liberatus est. Valete.